الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعبده، وعلى آله وأصحابه من بعد، أما بعد. الحمد لله، ثم الحمد لله. Tenrisedding iye wennie pada lolongekki dalle loppo. Erenatu alhamdulillah pada yaleki addisi-disingeng nennia kesempatan. Terlebih-lebih naleki Puang Allah Ta'ala hidayah. Mapperlu sampekaki, Pak, Ibu-ibu, ero yasengnge hidayah begitu mahal, masoli ladde. Sangking solina yasengnge hidayah, taddampengika Pak Desa yang hanya satu dalam satu desa tidak bisa memberikan namanya hidayah. Pak Camat yang hanya satu dalam satu kecamatan tidak bisa juga memberikan hidayah. Bahkan Pak Bupati kita yang hanya ada satu dalam satu kabupaten, itu pun tidak bisa memberikan hidayah. Naik ke atas gubernur, bahkan presiden yang hanya satu dalam satu negara. Terbayangkanni namo presidenta de'to nulle mabbere yasengnge hidayah. Bahkan sampai kepada Sayyidul Anbiya, pemimpinnya para nabi, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta nabawa pun to sukku, itu pun tidak bisa memberikan yang namanya hidayah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Hai Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah bagi orang-orang yang kamu cintai. Nasaba magai, hidayah mutlak milik Allah yang Allah berikan kepada orang yang Allah Ta'ala kehendaki. Nigi nelori Puang Allah Ta'ala, ero tauwe yalengngi hidayah. Makanna iye wenni, Pak, Ibu-ibu, to sukkuru ladde naleki hidayanna Puang Allah Ta'ala, sehingga kita bisa hadir salat maghrib berjemaah, menghadiri pengajian tasbih. Sukkuru laddeki iye. Nasaba akko de tasukkuruki, taddampengika, satu wenni matu, satu esso matu, lennyeki pole ki masigi e. Kapan seseorang itu akan kehilangan nikmat? Ketika dia tidak mensyukuri. Akko nangga'ni rutinitas, jama-jama biasanna. Kalau kita sudah katakan ini sudah rutinitas, jama-jama biasa mua, taddampengika, satu wettu matu tasale matu beri jamaah. Satu wettu matu tasale pengajiangngi, nasaba magai, kita sudah tidak menganggap ini nikmat besar. Makanna akko tasyukkuruki dalle'na Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala tattambai. Artinna aga? Istiqomah kita dalam amal kebaikan. Tapi kapan kita lupa, apalagi sampai kufur, taddampengika. Passessa polena. Mabelaki pole ke hidayah. Apalagi alhamdulillah pada saat ini kita berada di bulan Muharram. Utangnga-tangngai onnangnge sudah masuk malam kedelapan. Berarti, Pak, Ibu-ibu, di bulan ini engka tu mapa tangkalinga Yaumu Asyura. Duangngesso meni bawang. Ini Yaumu Asyura merupakan hari yang bersejarah dalam Islam, yang sunnah hukumnya untuk diperingati. Jadi engka metto tu parentana mengingatkan hari-hari bersejarah dalam Islam. Fadzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka tentang hari-hari bersejarah dalam Islam. Memang hukumnya sunnah. Nabitta nabawa pun itu memperingati Yaumu Asyura. Dalam riwayat Imam Muslim, qadima Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinata. Fawajada Yahud yasumun yauma Asyura. Ero wettue takkappo Nabitta lo Madinah. Ana ero wettue nalolongengngi Nabitta orang-orang Yahudi berpuasa di hari Asyura, 10 Muharram. Akko de' nasala matu, baja arua, sengadi asera. Berarti Kemisi. Iya, Kemisi. Nalolongengngi Nabitta orang-orang Yahudi berpuasa yaumu Asyura. Makkutanai magi mappuasa. Makkeda ero wettue di hari yaumu Asyura, ero wettue nasalamakkangngi Puang Allah Ta'ala Nabi Musa dan Allah Ta'ala menenggelamkan Fir'aun. Nasumu syukran lillah, maka kami berpuasa nasaba syukkuruki ki Puang Allah Ta'ala. Aga napau Nabitta, "Nahnu ahaqqu bihim." Kami itu lebih berhak daripada mereka. Artinna aga? Idi lebih pantaski untuk memperingati dengan cara berpuasa. Tapi kanja'na pun mappuasaki sebelumnya, namanya Tasu'ah. Jadi esso Araba matu mappuasa tokki, esso Kemisi mappuasa tokki. Meloki pagenna tellungngesso, de' toga masalah. Iya. Cuman jangan mengkhususkan Jumapi. Iya. Kecuali ko puasa Senin, aga biasanya puasa Daud ki. Ini keuntungannya, Pak, Ibu-ibu, sangat luar biasa. Iya, lo sampaikanki, nasaba biasanna iya pun taddampengi ka lo sampaikan itu yang sudah jelas. Mannessa sunnah hukumna. Puasaki. Aga pahalanna? Makkeda Nabitta, "Ahtasibu alallah ayyukaffir sana alladzi qablahu." Akko mappuasaki di hari Asyura, maka Nabi Rasulullah menyampaikan, mengharap ka ki Puang Allah Ta'ala dihapuskan itu dosata satu tahun yang lalu. Iya pertama, Pungnge. Sebenarnya engka mopi lebih tattamba pahalanna, tapi uleng riolo. Marengngerang maki ada namanya siamu Arafah. Sebenarnya, Pung, ini 2 bulan berturut-turut Allah berikan kita kesempatan untuk dapatkan pahala besar. Di bulan Dzulhijjah, engka yaseng Yaumul Arafah. Upakkoling cedde iya supaya marengngerakki. Itu makkeda Nabitta, "Siyamu yaumi Arafah. Ahtasibu alallah ayyukaffir sanalladzi qablahu wa sanalladzi ba'dahu." Puasa di Yaumi Arafah, saya berharap kepada Allah supaya diampuni dosa satu tahun yang lalu dan satu tahun yang akan datang. Jadi, 2 taung yaddampengi akko puasa Arafahki. Maka, makkeda panritata, orang yang puasa Arafah 9 Dzulhijjah atau sesso sebelum malleppe iya taungnge, maka iya tauwe, Pung, termasuk panjang umur. Malampe umuru'na lettu to pemeng. Nasaba magai? Makkedai Nabitta, iya tauwe yaddampengi to dosana satu tahun yang akan datang. Aga maksudna? Orang yang puasa di Yaumi Arafah itu umuru'na malampe lettu to pemeng nampa yaddampengi, Pak, Ibu-ibu. Nah, kemudian yang kedua, ini orang Allah jaga anggota tubuhnya sehingga tidak melakukan dosa besar sampai tahun depan. Makana sukkuru laddeki, akko uleng riolo, uleng sebelumna mappuasaki di hari Arafah. Nasaba maga, insya Allah malampe umurutta, Pak. Tiba-tiba engka makkeda, "We, Ustaz, de lalo mappuasa, ero wettue mappuasaka. Mega pangelli. Magani ro naseng." De to namarigaga, Pung, de to makkeda mateki, iyapa nannessa. Engka mopa kesempatatta supaya malampe umurutta, ada amalannya lagi. Nalekki Puang Allah Ta'ala di hari Arafah, ternyata juga Allah berikan setiap hari Jumat. Tangkalinga deceng-deceng iya, Pungnge. Terutama ibu-ibu e, meloki jame de namarigaga. Tidak ada larangan untuk salat Jumat. Jadi kero tapakanjaki sempajang Jumata, Pung. Itu dalam riwayat Imam Tirmidzi, Imam Muslim. Makkeda Nabitta, yaddampengi dosata lettu Jumat berikutna. Wa ziyadatu thalathati ayyam, tattambai tellungesso. Tapahanni, Pung, ini sama isyarahnya dengan puasa Arafah. Jadi setiap majjumaki na makanja jumata, maka naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata sampai Jumat berikutnya. Artinya malampe umurutta lettu Jumat pemeng. Itambah sitellungesso. Berarti 10 essona tattamba umurutta. Makanna yena penyebabna fu tomatoatta riolo. Magi akko esso Juma'i napassa-passa tu alena jokka massempajang Juma. Nasaba magi nissengi makkeda akko natarima Puang Allah Ta'ala Jumaku, iye Juma'i malampe umurukku, malampe sungekku, lettu 10 essona. Matu akko Jumasi assempajaki si. Itero naleki Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk supaya bertambah umurta. Meloki si magampang. Magampang, engka magampang, Pung. Erena tu akko meloki malampe-lampe umurutta. Insya Allah akko tajamai jama-jamangnge de to mate namo 100 taung umurutta. Aga tosi? Aja topaja mannyawa. Aja topaja mannyawa. Insya Allah ko to mannyawa mua malampe sunge, tennanni. Nampa tu naseng tomatoatta riolo, Pung, ahli tareka e, ahli tasawuf e. Misseng genna ero tu messu e. Nafasta itu, Pak, Ibu-ibu, de nengka nappisau. Akko matinroki ginjalta mappisau. De namakerja ko wenniwi istirahatki. Tapi yang namanya nafas jantutta 24 jam mesti takkompa. Makanna tomatoatta riolo makkedana akko messu ero lisekiwi. Mappakkoro to ko tame. Assikkiriki dengan hembusan nafas yang keluar masuk diiringi dengan zikir. Maka akko mannennungengi, Pak, Ibu-ibu, de napaja parengngeratta ki Puang Allah Ta'ala. 24 jam sehari semalam marengngerakki. Ini amalan-amalan supaya malampe-lampe sungetta. Engka to yelo tambe cedde. Apa pada melo manaki je malampe-lampe sungetta, Pung. Biasanya ini sudah banyak terjadi dan saya alami bukan hanya 10 kali, bahkan lebih dari itu. Akko engka fu to malasa. Engka to malasa, kita datang menjenguk mereka. Engka tu bacana kasi napagguruki Nabitta, dan ini riwayatnya sahih, riwayat Imam Ahmad. Iye paddongengnge, Pung, akko ibacai, insya Allah malampe sunge itu tau itu. Jadi akko jokkaki mita to malasae, usahakan kita baca iye sunnahna Nabitta. Napala maneng mo ustaz-ustaz e fu imang. Iye. Jadi akko engkana to malasa tabacani, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak." Ulangi, Pung, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak." Artinya, as'alullah, saya meminta kepada Allah Al-Azimah, yang Maha Agung. Rabbal Arsy, Tuhannya Arsy, Al-Azim, yang agung. Maloppo ladde. Nasaba memang makhluknya Allah Ta'ala yang paling besar itu, Pak, itu Arsy. Ayyashfiyak, supaya Allah menyembuhkan penyakitmu. Jadi ibaca iye, Pungnge, kepitu akko engka to malasa. Alhamdulillah. Dewa bonga-bonga, Pung, ini memang nyata. Canya 10 mi lebbi tau ubaca paddongengnge rata-rata malampe umuru'na. Iya. Akko jokka-jokka ki lo pondok e. Koro monri bole, Pung, engka yaseng kasi Tante Lina. Uleng ramalangngi nollika. Mele ero subuh. Nakkeda, "Ustaz, jokkaki yolo lo balaku, engka kasi'na neneku, manuni, makalalenni nasedding." Umuru-umuru melo mettoni 100, Pung, aserena pulona taung lebih. Jadi jokka na mite, sisenna mabbicara ka, "Tabe, Pung, tissekka aga naseng iya, Ustaz?" Marengngerang. Makkedaka, "Iya to marengngerangngi kasi umuru'na, itu begitu berharga, Pak, Ibu-ibu." Makkeda, "Meloki, Pung, malampe-lampe sungetta." Naseng, "Iya, Ustaz, tapi naseng masessa na mannyawa. Iya naseng ko manreka naseng de gaga tama. Messu maneng." Messu, akko biasana fu tomatoatta riolo, akko engka na tau manre na messu, anrena macam itu mate, akko de tapanre. Makanya termasuk ya pengakung ke tomatoatta malasa kasi, ako talluwa-luwani, aja lalo makkeda messu meja aja nani panre. Tetap kasi tausahakan. Tapanrewi, tapinungi. Atau minimal diimpus, aja titete bawangi, namo ini to sehat e, ko de nipanre kita nungesso laba tokki. Iya. Maka lu pidangi maga fu tasedding, masessa nasa upasirapi nyawaku, Ustaz. Lu baca iya fu kapitu e. Demi Allah, lettu makkukue, Fung. Engka mopi kasi, tuo mopi, alhamdulillah. Iya. Engka to ki Sengkang, daerah Cacca e Wajo. Engka kero keluarga kasi. Kusaleng asenna. Tiba-tiba nakenna lasa, Fung, ahli masigi to. Tiba-tiba de nulle kede-kede lalena, tapi makanja masaddangnge. Najambangi ni alena. Jadi makkedaka, "E, magi Pussaleng, sehat-sehat maki naseng be masessa na naseng na kedo, ujambangi na leku." Melo moki lampe sungetta, naseng melo ladekka. Ceka naseng mate. Lupa ji mopi mabbere jamaah. Lu tane-tanemi, Fung, mudah-mudahan de nangkalinga kasi. Lu tane-tanemi, makkeda Pussaleng, magi pale to massempajang mabela, nengka mo macawe masigi e. Naseng mega tosi pahalanna, Nak. Padahal engka de nasipoji kasi kero. Deka aja to benci masigi e, taunna na ako de, ako to sisala perkara biasa. De to sicocok, tapi aja to benci masigi e. Lu pidangi, Fung, ako paja lasatta, assempajaki kero naseng iya na. Iya naseng nak melo ka massempajang keto. Alhamdulillah, Fung, makkukue sehat-sehat. Padahal nisseng padani naseng alena melo mati. Dan ini terjadi, taddampengi ka, Fung. Bukan hanya tiga kali, 10 kali, bahkan lebih dari itu. Iya, engka tokki mario, Fung. Mudah-mudahan malampe mopi sunge'na. Sekitar 1 minggu yang lalu. Nasessa toni kasi pasirapi i nyawana, masessani nasedding. Utanai marenggerang mopa. Lu bacangi, Fung, alhamdulillah, tuo mopi lettu makkukue. Cuma lu sampai kaki aja tabaca paddongengi ako mangoro ni. Tattamba malampe tu ngoro'na. Iya. Jadi ini bisa menyusahkan juga orang meninggal. Ako madan ni tebeni bacangi. Makanya lu pidakki onnangnge tatare-tane yolo, ako engka mopa responna, makanja mopi parengngeranna, mabbicara mopi, tabaca iya. Emmi taddampengi ka ako mangoro ni memang masessa ni macekke ni lalena. Ah, lessi bacana, Fung. Ako idi biasanna tu ibaca surat Yasin. Iya, biasanna idi ibaca surat Yasin. Tapi itu surat Yasin pun dua rupa gunana. Wedding mappatuo, wedding to mappamate. Tergantung niatta. Iya, tergantung niatta. Tapi ada surat namanya surat Ar-Ra'du. Iya, surat Ar-Ra'du, Fung. Ako tabaca itu dalam kitab Takrirat. Di dalam kitab Takrirat Sadidah, di situ disebutkan ako tabaca surat Ar-Ra'du yusahhila khurujar ruh. Namudahkangngi Puang Allah Ta'ala messu ruhta. Artinya masigaki labe. Iya. Iya, Fung, anunna surat Ar-Ra'du, tapi mulai dari awal sampai terakhir. Kimoroanging huruf praktek, Fung, alhamdulillah. Tapi perlu irisseng, iya yaseng amalang mappakke, makanja pi lise'na, makanja pi keyakinatta. Namo 30 juz tabaca akura, Fung, ako tabacangngi ki yolona to madangnge, de tayakin, de tanajaji. Karena ini tergantung keyakinan. Engka kisah nyata di Jawa, iya wangkalingaki gurukku, Gus Ahmad, pole Magelang. Maccarita kasi engka ki loppo ki Jawa, Fung. Akko engka tau mabburekki alena, jarang nakkatenninna warung-warung, de napaja lasanna itu tauwe. Minimal membaik. Jadi, akko engka tau stroke ga, gula ga, aga ga, akko engka nita nabacangngi. Warung-warungngi nasapu-sapu mappakke, Fungnge. Paja lasai. Jadi, ero santrina penasarangngi. Naseng agaro naseng nabaca gurukku. Menengka setiap nabaca naseng nasapu-sapu cedde, paja itu weh. Dan ini, Pak, Ibu-ibu, bukan hanya sekali, dua kali, sudah puluhan tahun. Jadi penasarangngi, akhirna aga? Dia menjadi khodim, pembantunna kasi kienna ye. Tujuanna aga? Supaya dia mendengarkan aga nabaca-baca gurukku sehingga pajamana lasanna tauwe. Andeppe-deppe niro. Nangkalinga cedde-cedde engka sireke pasieng nabantu si makkai nampa napaddeppe do cilinna. Aga nabaca gurukku. Kura satu wettu nangkalinga. Aga nabaca, Fung? Sod. Siddimi huruf ki lalenna Qurangnge. Sod. Kemudian purana nangkalinga ero, nasapu-sapu nabarungi gurunna. Paja setro-setro e. Nulle mallalengngi. Syarat terjepi, pajai. Nasa ulolongenni. Cenya cicemi nasa wangkalinga gurukku nabaca mapani, berarti yemi bacana. Akhirna aga rewe lo bolana mukka mapparatte. Aga nukkani kero makkedai ako bahasana orang pintar, ako bahasata. Menerima pasien yang sakit. Insya Allah sembuh. Jadi engkani tau takkappo. Nitana engkani nasa mammuleni. Jokkani tau tiba-tiba nabaca bi sod. Heh, to mala sefu de napaja lasanna. Bahkan tambah puru i, tambah masesse lettuki bolana. Iya, cenya siddi dua mi tau maega tau nobati, maneng keje nasa iya ceri mappolene. Akhirna aga? Ah, nulle je nasa sala parengkalinga ka kapang. Maneng kelu praktekkan ero wangkalinga ki gurukku, tapi naseng iya tau malase bukan tambah baik, tambah parah. Biasana tu engka tu to malasa. Kiai Arifin Nu'man liti lo Makassar, nappa ki tengana lalengngi labat ni. Nasaba magi, tambah masesse, puk, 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 puk. Nah, itu ko perjalanan jauh kasi masessa tu. Nah, banyak yang tambah parah sakitnya, nalapor ki gurunna, "Pak Kiai, kenapa ini? Saya sudah praktekkan, mabukka na praktek nasa ke desaku, kampokku." Manengka to malase lupauni ero tabacae, lubacani ero baca-bacae, depa napaja. Aga nako Pak Kiai, lise'na bedana. Iya. Lise'na pung, hakikatna, ako tajamai dengan penuh keyakinan, insya Allah jaji. Makanna tu napometto Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi," saya itu menuruti prasangkaan hambaku. Deceng tajama yakiki jajiwi. Namo ja tajama ko yakiki jadi toi. Walekki siddi contoh, sekitar setengah tahun yang lalu. Nasaba jaji ka fukki Jambi, rewa ka kasi lo Jambi mitei ammureku kuro, engkana mate. Dikenal dulu, aga jasenna, preman. Iya. To Kebbeng. Gurennu Kebbengnge ki daerah Jambi furiolo. Tapi mate ni kasi. Jadi, lutanaiwi. Magero ammureku ro masegga tongga ga nasai masegga tongga, Ustaz, pajenggo-jenggo nalalu lari. Anggotaku tu, naseng iya lari naseng. Beda sifat tongga tu naseng. Napidaka tawi kero. Jadi, engka siddi kisah, wala hikmah pura ki caritana. Engka tau kero to Jawa. Ipandang entengngi kasi ki Ogie. Iko tu naseng tokko iko. Perantau tokko, kurang topo naseng. Akhirna pung massasa. Mapellai. Makkeda ro Ogie menasa to sigajang. Lu tajeng ko kue naseng. Naseng iya tajeng nak. Maka iya Jawai pun lari ni kasi jokka ki ammureku ro almarhum. Makkeda futtongeng tepak guru ka kasi melo ka kebba melo ka setta masiri ka iya ko delwani nulayani mi. Iya ammureku futtami lala bolana. Te manu rakko na buku-buku. Te manu rakko na buku-buku, purana na buku-buku, napidangi nasengke. Selagi naseng, iye naseng jima-jima mutaroki kantongmu, de nassaraki watakkalemu, de nanre bangku. Ite fu gara-gara yakingi naseng guru, guru je naseng iye. Yette bangku de tongeng nanre, napagguru ka, berarti jaji. Akhirna aga fu jokka siwetta sibere tauwe ro kasi, lette-lette ro tauwe alena de madigaga. Jaji kebbengnge, nasaba mage, yakingngi. Ero nalupidakki, padahal te manu mionnangngi nalisekengngi, nabenge-bengemi. Paling laleng atinna ro kapang makkeda to Jawa mua, anu Ogi lo newa. Tapi ternyata jadi, Pak, Ibu-ibu. Artinya aga? Keyakinan itu penting, lise'na ro. Iya. Jadi akko engka amalan nalekki tauwe, kenapa itu ada namanya ijazah, Pak, Ibu-ibu? Supaya wettunna taamalkan iye siddi yakiki. De'na to kitte-itte. Supaya mallise i jama-jamangnge. Maka tomatoakku malebbiki, nennia sulessure malebbiki engka hadere. Kembali ke hari Asyura. Jadi, iye hari Asyura, Pak, Ibu-ibu, amalan pertama yang disunnahkan berpuasaki. Tapi makanja ako mappuasaki sebelumnya hari Tasu'a namanya. Untuk membedahi orang-orang Yahudi. Kemudian yang kedua ada riwayatnya, riwayat Imam Al-Bazzar. Riwayatna Hasan. Berarti ako riwayatna Hasan pun itu hadis yang bisa diamalkan Upakkolingi, pertama hadis sahih. Yang kedua hadis hasan. Yang ketiga hadis doif atau lemah, bisa diamalkan. Tapi syaratnya tidak sampai doif sekali atau maudhu. Tissega yaseng maudhu, Fung. Maudhu ini artinya palsu. Maka de panritata hadis yang maudhu, hadis yang palsu, ini jangankan diamalkan, disampaikan saja secara umum hukumnya haram. Nasaba magi ni ibu-ibu ita, weh, cenya pole ki Nabitta. Minimal ada yang mengatakan ini doif, engka makkeda ini hadis maudhu, ada perbedaan. Maka ako taamalkangngi de to namariga. Tapi kehati-hatian tinggalkan. Tapi ako makkeda panritata ini hadis doif saja, tidak sampai maudhu, maka diamalkan, sepakai empat madhab bisa dalam fadail, kecuali dalam hukum itu hanya bisa dipilih-pilih. Misalnya pun dalam hukum hadisnya lemah, doif. Namo salafi makkeda to doif hadisnya. Aga, ako majjenneki lipe kedo-kedo ji ciccingi. Iye hadisnya doifun. Tapi namo salafi ako majjenne ni pakedo to iye. Nasaba magi sesuai dengan akalta, ako de na mappita de na sajenne. Jadi hadis doif terkadang dijadikan hukum oleh Imam Ahmad bin Hambal. Nah, jadi lu sampaikaki. Jadi hadis hasan ini bisa dijadikan hukum. Aga napau Nabitta dalam riwayat tersebut, "Man ausa'a ala iyali yauma Asyura, ausa Allahu sa'ir sanah." Nigi-nigi tau nataro mega nafkana, balancanna keluargana di hari Asyura, maka Allah Ta'ala akan luaskan rezeki orang ini satu tahun penuh. Sitaung penno mega dalleta. Asalkan aga tataro mega tapanrengngi balancanna kasi keluargata di hari Asyura. Nampa tu mega tomatoatta riolo melli fante, melli passero, melli fattafi, melli aga yasenna fassiro, gang maneng, mega nelli. Tapi aja tosi fu mega naki boleh telli si pemeng. Assasanga tu polena. Engka mopa passero to riolo lima, depa napake, melli si. Nasa yo, yaumul Asyura, de. Yang dibeli, yang diperlukan. Iye, ero yapparelluangngi, nasaba memang sunnah memperbanyak belanja. Taro mega-ega tabalanca. Nasaba nalekki lakketta, Bu, apa makkukke mega toje ibu-ibu kasi namo de nilloki lakkena macca toni massappa dui. Mandiri. Iye, nangka lenna aga senna sulara'na lakkena maccani koti-koti, maccani massappa dui, de napappada riolo. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna, pikku carana kasi iye bulan Muharram kita hidupkan dengan banyak berpuasa. Bukan hanya taddampengi kafung lupa kolingi, bukan hanya di hari Asyura saja kita puasa. Bahkan makkeda lalo Nabitta, "Afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullah Muharram." Sekanjak-kanjakna puasa setelah bulan puasa, bulan Ramadan, itu berpuasa di bulan Muharram. Berarti semakin mega puasatta ki ulengnge, Pak, Ibu-ibu, semakin makanjai. Minimal duangngesso hari ke-9 dan ke-10. Meloki tambai mega lebih makanjai. Kemudian yang kedua, bagaimana juga kita memperbanyak belanja berbagi. Taperhatikan ya, Punge. Iye berbagie berbeda-beda to tu pahalanna. Iye. Aja tamakkeda pada. Magi Nabitta nasiroki makkedai mega nalengi belanca keluargana. Nasaba magi? Ternyata Sayyidina Ali mengatakan orang yang memberikan belanja nafkah kepada keluarganya itu dari setiap apa yang diberikan dikali 700.000. Siaga, Pung? 700.000. Engka mopa yasa'na sebenarna? 900.000. Diberikan kepada orang, taddampengi ka iye, orang yang ada hubungannya dengan agama. Seperti ustaz-ustaz, kiai-kiai, santri-santri, pakkapala Quran. Itu lebih maloppo pi, Pung. 900.000. Iya. Jadi, tausahakangi kita juga banyak berbagi di hari Asyura. Mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.